Na·simang nisoenga Miksa Vlog BT YouTube channel gita da·alni gitalgipa updates aro breaking news-ko. Re·anggipa Sonibar salo US-ni President Donald Trump re·baenggipa jao US President-ni election-ni gimino dingtangmancha Pennsylvania biapo ua rally ong·miting somoini bako prosar ka·engachim aro uno miting somoio saksa mande 550 meter-ni chel·grekao donge AR-15 rifle-chi uko shoot ka·miting somoio ua jokako man·aha aro uni jakrani nachilkosa nangpake ua an·chirang ong·aha aro jokomrang man·aniko na·simangna visual-o mesokatenga. But want to really see something that said, take a look at what happened. Aro ua gogipa shoot ka·gipa mandeni bimingan Thomas Matthew Crooks minga aro ua bilsi 21-an ong·engachim. Aro maini gimino US-ni President Donald Trump-ko ua Thomas Matthew Crooks minggipara maini gimino goahachim, iako da·ona kingking information-ko matchokatani gimino na·simangna talatna gita man·kujaenga. Chong·motin kolko matsoani gitade uaba Republican group-o kamko ka·gipa ong·a, ua party apsan ong·a ine koborko matsoenga. Indiba maini gimino ua US-ni President Donald Trump-ko ua shoot ka·ahachim, iani gimin katta bichongrangko matsokuja. Chong·motin ia somoini bako Sonibar salni bako Pennsylvania-o je US President-ni gimino election-na dingtangmancha US-ni President Donald Trump prosar ka·miting somoio 550 meter-ni chel·grikao donge ua Thomas Matthew Crooks minggipa ua Donald Trump-ko shoot ka·ahachim. Indiba indake ia somoini bak mamingba ong·jaha, uniba jakrani nachilsa nangpakahani gimin jokatako man·aha. Un ja·manon uni guard-rang, security guard-rang, special guard-rang dingtangmancha ua Thomas Matthew shooter-ko uamang goskaha aro siahaniko na·simangna visual-ni joljol mesokatenga. Because the guy, he looks bad. Chong·motin ia somoini bako na·simang nisoenga Miksa Vlog Video YouTube channel gita gitalgipa notification updates-rangko matchuna gita na·simang subscribe ka·e donatpachina gita sakantikon mol·molenga. Da·alni updates news-de inditasan. Nisoenggipa sakantikon mitela.